Phung kaham jotono no haino hai lamsogo nuk jotono ani channel no satung kaham wngwi phaikha oko. O jaga o chini oro thalik bwlai tongmani o jaga rogo pantwi haino satung bai chakjagwi haino jilik jilik wngwi nai naithok wng tongo. Hwnkhe eko tini sal pura kaham khe kwchwng ekdom kwchwng khe pasakha. Mane phungo no dati no kwchwng khe pasakha hai te siyari rok aswk wngliya ta tini. Tabuk ang chini para o school o wngkha osa mwtai kaimani taklai bai khe 3 bosor kanai hai phano ang waisa phano barogwi jaya kho hwnkha hwnkhe babu mung barogwi hwnkhe taklai khe ang barogwi nani bagwi thangnani nai tongo bachwi bai bwsate ni bini ama bai nai tongdi bwsate no phunuknani tabuk. Yang thwna sidi, are babure. Mwnwidi. Mwnwidi bwsate. Ada bwswngna. Mwnwidi. School tongwi se admission tangphi. Wngya, sini 9 mas ya tabuk ko. 9 mas tangmani. 3 mas thangko. Khlaina khe khlaima kho ta. Ur thanai thaya tabuk tai sawana kaya thanai. Tini kap kha na. Omo wngkha hwnkhe ang mwtai barogwi phaimani tini mane osa o mwtai rwi haimani tamo tei prosad wngkha hwnkhe khumri rohoro ama se khai rohoro mo wngkha hwnkhe ama khe narwkgani hinwi tong puta prosad narwkgani hinwi nai ri rohorkha puta hwnkhe amo se borok prosad no se narwkya hwnkhe batasa rok kunu phano narwkya ta apple rok phano narwkya. Bo aroni se ulta sari rohosio chwngno hwnkha hwnkhe ba am bagwi abono bo phirogwi phaikha saka o batas kwbangma. Khe tabukno ang nogo sokphaiya ani ukologo norok mwtai photo thepjak nukha na abo hai khe ang jephuru o nogo o room o happhaiya aphuru ni simi oro thepjak tongmani abo ang oro thepai tono agi hwnkha hwnkhe tei kaisa jaga thepai tonmani. Aphuru hwnkhe tei kaisa nogo tongphuru tongmani thepmani bwla hwnkha hwnkhe abo hwnkha hwnkhe mwtai nogo thep tonmani ta hwnkha hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe to 5-6 bosor wngkha bo oro tongo ani gana no thepai tonjak hwnkha hwnkhe tabukno ang sokphaiwi nadi sindol phulwi rohorjakha. Kaijak hai wngtongkha, kaijagwi mwchangkha nai bagwi ani kisa comment khai sabai gari pura sindol kotorma khe phulwi ri rohorjakha mwtai ni simo hai phano. Hwnkha hwnkhe bwsate bo pura mai se waising bai baksa 12ta jora tong tongkha. Tini pura mai mui hwnliya kunu phano hwnliya twi simi kangjagwi nai twi simi nwngna hino. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ang chowmein songwi chanani bagwi nai chowmein songkha nai naidi ko. Sauce hwnkha hwnkhe ang sob somoi kwbang khe rwi mano hai khe chai manya wng thango. Hwnkha hwnkhe mwtai o thangmani tamjani kaisa dud nwngwi nai hai khe ma silchaya diba abo silchamani bagwi nai ani bokhorok se dud bahai dud bahai wng tong sio ang to dud rok nwngya hai phano abo to mwtai ni bwla hwnkha hwnkhe abo khe ma nwngkha kwtwi ekdom tam rok rijak sida dud kisa rijak na onya alada twi rok rijak na ta hwnkhe kwtwi. Hwnkhe tini se thangphuru se bwkhanai sui twi tugui thangma ba o dud bahai khe ma tong sinai ang tai 2 din jora twi hwnkha hwnkhe tai to 2 din pore sara bwkhanai sojak bwla hwnkhe hai khe dud bahai khe tong tong sinai ang tai tamo khaisini babu to mwsani sing khe ba hwnkhe ang dud nwngya phan se nwngma phai hwnkhe dud no hin dud dai sido abo ang sai manya dud bahai wngwi tong ta dud kisa rok rijak na ma hwno. Hwnkhe ang to yango para o hwnkha hwnkhe to sanai paijak hwnkhe tabuk hwnkhe bazar o hwnkha hwnkhe tera thangjak no thangjakya abo ang sai manliya. Hwnkhe ang Bisramganj o ba naiya balogwi tongma hai se kwlai tongkha, 2-3 bosor rok se naijaya wngwi tongkha na ang lockdown rogo bo naijaya bwla hwnkha hwnkhe abono mwtai rok rwi phaikha ba naijaya phano wngwi mano. Mo hwnkha hwnkhe bachwini frock subrumani nokno ta aphuru paiya sani phunukha hwnkha hwnkhe ko bwsatini bini amani bachwini frock. Tola o kaisa mo kuchi guri rwdi hinwi hino hwnkha hwnkhe ba ri rwkha ko nai naidi bwswk lokha. Ang ano tailor tongma jaga o khachi ton tonkha nokno phunukna hinwi ko gana o mane yaktwgo hwnkha hwnkhe o achol o mamani bwla abo dosi gwnang hwnkhe a dosi no ri rwdi hinwi sa hwnkhe ba ri rwkha ko omo khe tailor machine. Hwnkhe ang nangno ukuluk tei phunugwi rwmani nai naidi bini o ri no koyang tei khe ukuluk jen thepai rijak. Hwnkhe ani ro hwnkha hwnkhe full haino wngwi tongo mo kisani bagwi ta ang bini ro ba aswk nungnai. Hwnkhe bo khe kisa bara khai rwdi hinwi samani saimani betalai dil nogwi thangmani kwlaikha ang khe homan kheno bo samani se khe rakha nai nai kheno bo phainai chumani hwnkhe saimansinai. Borok bahai wngjabaikha nai naigidi. Bo to osa naina hinwi subrumani, tabuk bo osa da naina saimanya ang buphuru naina, jephuru naina aphuru naphaisithung. Tobo ang khe subui ton tonkha ta. Ko nainai kolokma ekdom wngkha yango bisna o hwnkha hinkhe ignore khaidi background no, tamni hwnkha khe ri sumani jaga bwla mo. Haino ri rok berai tonjago ta samung nango hwnkha khe bag rogo dai tonkhe bo. Mo hwnkha hinkhe bwsateni bini nanani kakini ta hwnkha hinkhe omo bo blouse paito haimani 34 eko size. Hwnkhe bini aro 32 rok swngano kotorma si hinkhe abono no chikon ridi hinwi rohormani ang chikon rinai tabuk. Hosa rok naina da hinani hinwi nai horono chikon ri ma risinai phat phat haya hwnkha khana phungo nana phaikha hwnkha hinkhe rohorwi manglak. Ang to doi basa bwla bagwi hwnkha khe omo hwnkha khe 700 baikha omo bo. Mo tini subo rai tonijak bwla agio hwnkha hinkhe tini khe subkha tamo complete, complete tongya kho bwdam thepanani tongkho. Naidi ko norok bahai wngjakha shirt no. Omoni side kaisa swkang submani abo khe ang naithokjakha. Omo naithokjago hai phano abo naithokjakkha ta. Khe tini bagwi amswk no sinai horbo wngkha ba jotono no video paisok naitongma bagwi belai belai khe hambai.